Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil barayat wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsani ila yaumit tanada. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tafaqqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhud am kana minal ghaibin la u'adzibannahu 'adzaban shadida aw la adbahannahu aw la ya'tiyanni bisultanin mubin. فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. Shadaqallahul azim. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim suatu peristiwa yang mudah-mudahan menjadi pelajaran kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan firman-Nya Allah, wa tafaqqada at-tayra faqala ma liya la aral hudhud. Dan Nabi Sulaiman beliau memeriksa akan semua burung. Faqala ma liya la aral hudhud. Maka Sulaiman berkata, ma liya ara, kenapa aku tidak melihat hudhud, burung hudhud? Am kana minal ghaibin, apakah hudhud itu termasuk daripada yang tidak hadir? La u'adzibannahu 'adzaban syadida, sungguh aku akan memberi hukuman kepada hudhud dengan hukuman yang berat. Aw la adbahannahu, atau sungguh aku akan menyembelihnya. Aw la ya'tiyanni bisultanin mubin, atau dia membawa keterangan kepadaku dengan keterangan yang jelas. Allah berfirman, famakatha ghaira ba'id, maka tidak terlalu lama hudhud datang. Faqala, maka dia berkata, ahattu bima lam tuhit bihi, aku mengetahui wahai Sulaiman dengan sesuatu yang tidak engkau ketahui. Waji'tuka min saba'in binaba'i yaqin, dan aku datang kepadamu dari negeri Sabak binaba'i yaqin, dengan berita yang meyakinkan. Di dalam kitab Hasyiah As-Sawi disebutkan bahawa ketika Nabiullah Sulaiman alaihi salam beliau selesai membangun Baitul Maqdis, kemudian dia berkata kepada pasukannya, terdiri daripada manusia, jin dan burung, wahai pasukanku, nyota berangkat menuju ke negeri Yaman. Kemudian dengan pasukannya yang sangat banyak beliau berangkat disertai oleh manusia dan jin dan burung. Beliau berangkat sehingga sampai ke negeri Yasrib atau Madinah Al-Munawwarah. Ketika sampai ke negeri Yasrib, beliau berkata pada pasukannya, wahai pasukanku, berhenti, tanya terpeyuh fiat di negerinya, ini negeri yang mulia. Beliau berkata, hadhihi darul hijratin nabiyyil ladzi yab'athullah akhirat zaman. Ini negeri hijrah Nabi yang akan diutus oleh Allah pada akhir masa. Wahai pasukanku, ini negeri mulia. Nantinya pada akhir masa ada seorang Rasul Allah yang amat mulia. Dia akan berpindah kepada negeri ini, yaitu Madinah. Kemudian beliau tidak lama di Madinah dengan pasukannya. Kemudian beliau menuju ke Makkah Al-Mukarramah. Sesampainya di Tanah Haram, kemudian beliau berhenti di Tanah Haram, beliau mengunjungi Ka'bah Baitullah. Ketika sampai kepada Ka'bah,
kemudian beliau melihat sekeliling Ka'bah banyak patung berhala dan beliau tidak diperintahkan oleh Allah untuk meruntuhkan, untuk merobohkan patung. Maka beliau tidak merobohkan. Ketikanya beliau berkata pada pasukan-pasukannya, ini tempat, ini negeri, hadhihi darun yakunu nabiyyu akhir zaman, ini negeri tempat nabi akhir masa, ini negeri tempat diturunnya Al-Quran, ini nabi, ini negeri tempat berpindahnya nabi akhir masa ke Yasrib, kepada negeri yang telah aku sebutkan. Maka ketikanya bakwate Nabi Sulaiman berada di kota Makkah Al-Mukarramah. Ketika beliau berada di kota Makkah Al-Mukarramah, beliau berpidato di hadapan tentara-tentaranya. Ketahuilah wahai tenteraku, nanti ada umat yang sangat banyak. Mereka akan diutus oleh Allah, kekasih Allah yang namanya Ahmad, Sulaiman mengatakan, man tuba liman amana bihi, beruntunglah mereka-mereka yang beriman kepada Ahmad atau Muhammad. Kemudian tuba liman ittama'a bihi, dan beruntunglah bagi orang-orang yang mengikut akan Ahmad atau Muhammad. Sesudah itu beliau neken bak tentera nyota berangkat. Beliau tidak melaksanakan salat di kota Makkah Al-Mukarramah karena beliau benci di sekeliling Ka'bah banyak berhala dan patung. Beliau tidak melakukan tawaf. Ketikanya beliau mendengar Ka'bah menangis. Nabi Sulaiman diberikan oleh Allah anugerah yang sangat banyak. Beliau memahami bahasa burung, beliau memahami bahasa binatang, beliau memahami bahasa segala sesuatu. Ulimna mantiqat thairi, kami diberikan oleh Allah ilmu bisa memahami bahasa burung. Ketikanya beliau mendengar Ka'bah berkata, Ka'bah menangis. Kata Ka'bah, sangat lama aku menunggui seorang Rasul Allah datang kepadaku, seorang Nabi Allah datang kepadaku untuk mereka mengelilingi aku, tetapi saat ini telah datang seorang Nabi Allah, Sulaiman bin Daud, tetapi dia tidak mengelilingi aku dan dia tidak melaksanakan salat di dekatku. Ka'bah menangis. Maka ketika itu Sulaiman berkata, wahai Ka'bah Baitullah, engkau jangan menangis, bahwa nanti pada akhir masa akan diutus oleh Allah seorang Rasul di sampingmu. Nanti pada akhir masa Rasul itu dengan umatnya yang sangat banyak. Umat Rasul itu nanti setiap saat akan datang kepadamu min fajjin amik, dari segenap penjuru bumi. Mereka akan datang untuk beribadat di sisimu. Nantikan olehmu, saatnya akan tiba. Jangan engkau menangis, kalau kamu nanti akan diramaikan oleh umat akhir masa. Tidak ada saat mereka tidak datang kepadamu untuk mengelilingi kamu. Ketika itu maka bergembiralah Ka'bah Baitullah. Di atas berita yang dikhabarkan oleh Nabi Sulaiman alaihi salam, Ka'bah menanti datangnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang setiap saat mengunjungi Ka'bah Baitullah, setiap saat yaitu mengelilingi Ka'bah Baitullah. Kemudian beliau menuju ke Yaman dengan pasukannya yang sangat banyak. Sesampainya di Yaman, di San'a, beliau turun di ibu kota Yaman sekarang. Beliau turun disertai oleh manusia, jin dan burung. Beliau turun untuk istirahat. Dari kalangan pasukan-pasukan beliau ada satu burung yang dikatakan dalam Al-Quran dengan hudhud. Hudhud bukan nama burung.
Tapi jenis burung itu namanya yasfur, yang burung yang Nabi mengatakan nanti dia dimasukkan oleh Allah di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, yaitu Hudhud Sulaiman yang bernama Yasfur. Hudhud itu berkata, dia jengkel kepada Nabi Sulaiman alaihi salam. Kenapa sangat banyak berhenti? Ketika sampai di Madinah berhenti, ketika sampai di Makkah berhenti, ketika sampai di San'a berhenti. Karena tenaga hudhud luar biasa. Bahkan para ilmuwan mengatakan burung hudhud dia bisa terbang mengelilingi beberapa negara. Dari Asia dia bisa sampai ke Eropa, begitu kekuatannya. Maka ketikanya dia jengkel kepada Nabi Sulaiman, dia berkata, di Madinah, di Yasrib tapi yuh, di tanah haram tapi yuh, kemudian di Yaman pun kita berhenti. Maka ketika itu dia terbang dengan tidak tentu arah. Burung hud terbang dengan tidak tentu arah karena jengkel kepada Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Ketika dia terbang, kemudian sampai kepada suatu daerah tidak jauh dengan San'a yang bernama Sabah. Ketika itu dia bertemu dengan seekor yang li'afir. Dari mana kamu datang? Dia menjawab, aku datang dari negeri Syam ataupun Palestina jino. Kemudian, siapa kamu? Aku sahabat Rasulullah. Aku sahabat Nabi Allah bernama Sulaiman bin Daud. Apakah dia mempunyai kerajaan? Kata Afir, Sulaiman ada kerajaannya, tapi tidak terlalu mewah, tidak terlalu besar. Kerajaannya biasa-biasa. Maka kata Afir, di dekat kita ini ada satu kerajaan yang luar biasa. Ada satu istana yang luar biasa. Negerinya makmur. Kemudian masyarakatnya makmur, kaya raya. Dipimpin oleh seorang perempuan yang bernama Ratu Balkis. Kemudian diajak oleh Afir, tajak bak nanggro kamu. Takalan istana di negeri Sabah sangat hebat. Hudhud Sulaiman berkata, aku takut aku kembali. Sekarang aku kembali kepada Sulaiman. Pasti Sulaiman mencari aku. Biasa moyo bahasanya nyo kawate lehu nu kawate zawal. Tergelincir matahari, Sulaiman mencari aku. Kemudian watenyan yaitu Hudhud kembali. Digolong kembali Hudhud datangnya waktu zuhur. Nabi Sulaiman membariskan pasukannya termasuk burung. Allah menyebutkan watafaqadat tayra. Sulaiman memeriksa semua burung. Dia periksa cicim, ternyata yang tidak ada burung Hudhud. Beliau bertanya pada pasukannya, maliyala aral Hudhud. Kenapa aku tidak melihat burung Uhud? Kemana dia pergi? Ketikanya marah Nabiullah Sulaiman, amkana minal ghaibin, apakah dia tidak hadir di kalangan kita? Bahkan oleh Nabiullah Sulaiman beliau bertanya burung Hudhud, kenapa merasa kehilangan beliau dengan tidak adanya burung Hudhud? Para ulama mengatakan bahwa burung Hudhud Ya'fur Sulaiman, yaitu burung yang diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, nalarnya sangat tajam. Dia bisa melihat air dari bawah bumi. Dia bisa melihat negeri-negeri yang jauh. Maka bakwatannya ternyata kaitamang watelehu. Nabi Sulaiman gekalan hanai, gekalan di depan beliau tidak ada air untuk mengambil air salat. Kemudian di belakang beliau tidak ada air, di samping beliau tidak ada air. Maka beliau bertanya, kemana perginya Hudhud? Untuk yuthidat Uhud, di mana letaknya air? Dia diberi oleh Allah ketajaman nalarnya sehingga dia bisa melihat air dari mana tempatnya, walaupun di bawah, walaupun pada lapis bumi yang di bawah.
ketika peristiwa-peristiwa Nabi Sulaiman berangkat pada waktu yang lain. Ya, hud-hud yang kalen'i. Sulaiman di sana ada air, kemudian dijak dibatuk dengan batuk jih dengan mulutnya, kemudian datang jin yang menggali sumur. Tapi yang memberitahu yaitu hud-hud. Kemudian hud-hudnya diberi oleh Allah yaitu kelebihan. Dia mengetahui apa yang tidak diketahui oleh kebanyakan daripada makhluk Allah yang lain. Maka ketikanya karena datangnya waktu zuhur, maka beliau bertanya, kemana datangnya hud-hud? Maka Sulaiman marah besar, beliau berkata, la u'adzibannahu 'adzaban syadid. Andai kata hud-hud nantinya kembali, aku akan menghukumnya dengan hukum yang berat. Aku akan mencabut bulu ekornya, aku akan mencabut bulu sayapnya. Dalam tafsir disebutkan hukuman yang berat monyo begitu cem, yaitu talut sayup, talut bule. Yang cukup sakit. Hukuman bagi burung, binatang yang bisa terbang yang sangat berat baginya, yaitu dicabut ekornya. Hati-hati oleh danyo talut bule mano, kemudian talut iku mano. Nyan sakit tak hanapai begah. Teman kira ju tinggal bak rumah urung bro. Hanapai begah. Maka azaban syadidan, azab yang sangat berat, ya, aku akan mencabut bulunya, bulu sayapnya dan bulu ekornya. Aula adzabahanna, atau aku akan memotong lehernya. Aku akan menyembelihnya. Atau dia bisa mendatangkan keterangan alasan yang nyata. Andai kata dia bisa mendatangkan alasan yang nyata, maka aku tidak akan menghukumnya, aku tidak akan menyembelihnya. Maka Allah menyebutkan yang tidak lama kejadian yang gepegah li ulama antara salat zuhur dengan salat asar, kemudian waktunya asar, famakatha ghayra ba'id. Maka tiba-tiba yaitu hud-hud itu kembalinya hud-hud di atas perintah Nabiullah Sulaiman pada burung yang lain. Sulaiman mengatakan, satu burung bernama Iqab, wahai Iqab, cari olehmu hud-hud. Karenanya kerek tema watia salom i golomna. Mehana hud hana somitai. Maka Iqabnya mencari hud-hud, dia ketemu dengan hud-hud, wahai hud, kamu dicari oleh Sulaiman. Sulaiman marah besar kepada kamu. Kamu pergi dengan tiada izin daripada Sulaiman. Gemetar hud-hud. Kemudian dia kembali menghadap Nabiullah Sulaiman alaihi salam dengan merendahkan diri. Caranya nepegak sayup di petren bak tanah. Ekornya iku di petren bak tanah. Ulai diangkat menghadap Nabiullah Sulaiman. Ketikanya Sulaiman berkata, Hud berkata, wahai Nabiullah Sulaiman, long kalun tupu berita drona akan nehukum lo, drona akan nefilo. Tapi long tanyang bak drona, wahai Sulaiman, andai kata engkau cabut bulu sayapku dan engkau cabut akan bulu ekorku, nanti pada hari kiamat bagaimana jawabanmu nanti ketika ditanya oleh Allah, udhkur wukufaka indallahi yaumal qiyamah. Sekarang ingat olehmu wahai Sulaiman sebelum engkau lakukan kepada aku, ingat olehmu nanti engkau akan berhenti di hadapan Allah. Engkau akan ditanya oleh Allah. Andai kata engkau cabut buluku, engkau akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nipi ingat lehud-hudnya akan Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Sulaiman menunduk, beliau menangis, beliau berkata, wahai hud-hud, benar apa yang engkau katakan. Andai kata aku siksa kamu, maka aku nanti pasti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Andai kata aku cabut bulu kamu, nanti aku akan ditanya oleh Allah, maka aku tidak bisa menjawab ketika nanti ditanya oleh Allah. Maka aku maafkan kamu. Aku tidak menyembelih kamu, aku tidak akan mencabut bulumu. Tetapi
kemukakan di hadapanku, kenapa engkau meninggalkan rombongan? Kenapa engkau meninggalkan pasukan? Maka pada ketika itu dia berkata, wahai Sulaiman, faqala ahattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'im binabayyakin, bahwa aku mengetahui sesuatu yang tidak engkau ketahui wahai Sulaiman. Long tupu wahai Sulaiman, sesuatu yang hanana tepu ledron. Ulama mengatakan nyo pun ingin dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kelemahan daripada Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Beliau diangkat oleh Allah sebagai rasul, beliau diberi kerajaan oleh Allah untuk mendukung agama Allah, tetapi walaupun beliau kerajaannya tunduk lat batat kai batai kepada beliau, tetap ada kelemahan. Yang kedua, bahawa makhluk yang kecil namanya hudhud, yang mungkin rendah dipandang oleh manusia, jangan dianggap remeh. Ada kelebihan padanya, dan itu pun jadi pelajaran kepada tanyo. Kita jangan menganggap rendah yang lain, walaupun kedudukannya di bawah daripada tanyo, walaupun martabatnya di bawah daripada tanyo, tapi dia pasti ada satu kelebihan yang tidak kita miliki, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya pelajaran kepada Nabiullah Sulaiman, pumentang yang neyu beliau patuh, pumentang yang diperintah oleh beliau patuh, tetapi ternyata ada satu ekor burung yang ilmunya sangat tinggi, yang nalarnya sangat tinggi. Dia mengatakan, ahattu bima lam tuhit bih, Sulaiman, aku mengetahui sesuatu yang belum engkau ketahui. Ji'tuka min saba'im binaba'i yakin, aku datang kepadamu, aku kembali datang kepadamu dengan membawa satu berita besar. Min saba'in binaba'i yakin, aku kembali dari negeri Sabak membawa berita besar kepadamu. Lung bannewo dari Nanggro Sabak wahai Sulaiman, dari San'a ke Sabak, padahal tidak jauh. San'a ibu kota Yaman, kemudian Sabak berada daerah Yaman, tidak jauh. Tetapi Sulaiman tidak mengetahui apa yang terjadi di Sabak. Kemudian Sulaiman mengatakan, wahai Hudhud, kabarkan kepadaku apa yang ada di Sabak. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, aku dapati di Sabak ada seorang perempuan yang dia memerintahkan akan mereka rakyat Sabak. Perempuan itu ulama mengatakan bernama Ratu Balqis. Ada seorang raja, yaitu seorang perempuan yang dia jadi raja, dan perempuan itu sangat hebat. Wa utiyat min kulli syai'in, didatangkan, dianugerahkan segenap sesuatu kepadanya. Walaha arsyun azim, dan perempuan itu ada singgasana arash, ada istananya, singgasana yang sangat hebat. Istananya terbuat daripada emas, besar istana Ratu Balqis, lebih kurang panjangnya lebih kurang 45 meter, dan panjang 45 meter. Kemudian lebarnya lebih kurang 25 meter, tingginya 15 meter, terbuat daripada emas, terbuat daripada perak. Kemudian tangganya bukan tameh, terbuat daripada permata yang merah. 7 pintu, 7 kamar dipegang oleh ulama di dalam mentafsirkan firman Allah, walaha arsyun azim. Baginya itu ada istana yang sangat mewah, istana yang sangat hebat. Tetapi oleh Hudhud mengatakan, Hudhudnya walaupun tabuh binatang, tetapi dia sangat ghirah kepada agama Allah. Wahai Sulaiman, dia mengatakan, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi min dunillah. Tapi aku dapati
perempuan itu dan kaumnya, rakyatnya, yaitu sujud bagi matahari min dunillah. Mereka bukan sujud kepada Allah. Sulaiman tapi yang cukup raya masalah lungkalan menyangkut dengan mereka sujud bagi matahari. Mereka bukan sujud kepada Allah. Mereka majusi, mereka menyembah matahari. Nyo yang masalah. Artinya walaupun nyo seekor burung, tetapi yang dia pandang bagaimana keadaan orang itu, apakah dia beriman kepada Allah ataupun tidak beriman kepada Allah. Yang ingin dia lapor bahwa Balqis itu dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum. Kencicimnya, hud-hudnya, mereka telah dijadikan rasa indah terhadap perbuatan mereka oleh syaitan. Mereka membangun istana yang mewah, hidup mereka sangat mewah, tapi mereka menyembah matahari. Ini tazyin, dijadikan rasa indah perbuatan mereka oleh syaitan. Wasadduhum fasaddahum anis sabil. Syaitanlah yang menghambat mereka daripada jalan yang benar. Nyo tutu daripada burung hud-hud, seakan-akan bukan perkataan seekor binatang, seakan-akan perkataan seorang yang alim besar, tetapi Allah menyebutkan begitu hebatnya burung sahabat daripada Nabiullah Sulaiman. Dia berkata, mereka dijadikan rasa indah, perbuatan mereka dijadikan rasa indah oleh syaitan. Nah, dua perbuatan yang perbuatannya merasa indah, merasa mangat, merasa tenang tanya. Nah yang dijadikan rasa indah oleh Allah, kemudian nah yang dijadikan rasa indah oleh syaitan. Ketika orang main judi di dalam ria, orang main judi dalam pedetring, pakan lejem geduk dalam pedetring, dalam ria, itu tazyin daripada syaitan, jadi dijadikan rasa mangat oleh syaitan. Nah yang dijadikan rasa mangat oleh Allah, nyohana masalah dah bagi tanyo urung-urung, bagi tanyo manusia, terutama bagi tanyo urung yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Zayyana lin-nasi hubbus syahwat minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah. Allah nepuduk dalam hati tanyo rasa tazyin, rasa indah terhadap nisa, terhadap urinang, galak kepada urinang, urinang galak kepada uragam, wal banin galak tanyo kepada anak, wal qanatiril muqantarah galak tanyo kepada harta yang banyak, minadz zahabi wal fiddah, emas dan perak, wal khailil musawwamah galak tanyo kepada kenderaan, wal an'am galak tanyo kepada binatang ternak, wal harthi galak tanyo kepada lampuh, galak tanyo kepada belang, galak tanyo kepada ladang. Nyo rasa galak yang dipuduk oleh Allah Subhanahu wa taala, yang Allah puduk di dalam hati tanyo, nyo hanya untuk bek bosan tanyo udip di dalam dunianyo sambil kita menunggu kematian. Andai kata ini rasa galaknya hanya dipuduk oleh Allah, maka sungguh kita akan bosan di dalam menunggu kematian. Karena hakikatnya hidup ini yaitu untuk menunggu datangnya kematian. Nyo di antara yaitu pelajaran Mbak Uro yang berbahagianyo, bahwa di atas kehebatan daripada burung hud-hudnya. Yang pertama setianya kepada Nabiullah Sulaiman, yang kedua dia sangat ghirah kepada agama Allah yang dia sampaikan menyangkut dengan agama Allah, ya, sehingga anda kirim surat oleh Nabiullah Sulaiman atas jasa daripada hud-hud, sehingga Nabi mengatakan dia nanti dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala di atas kelebihan cintanya kepada Nabiullah, cintanya kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Yang mentang lebih dan kurang ulun tuala ke maaf, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.